Mina olen tihti peale näinud vanalinna päevade ajal, kuidas kontoriametnikud jooksevad. Ja seda on väga tore vaadata olnud ja siiamaale ta on lihtsalt selline väga lõbus pealtvaatamine olnud. Aga nüüd, kus mind kutsuti selle ürituse patrooniks, siis nüüd ma olen sellesse ka natuke rohkem süvenenud ja saanud aru, et ühelt poolt ta tundub, et kontoriametnikud tulevad, jooksevad, saavad natukene arvutite kant välja, aga seal on taga ka väga suur sõnum. Ehk siis kogu see tulu läheb suurperede toetamiseks ja ta on ikkagi heategeval eesmärgil ellu kutsutud. Aga loomulikult on tore, kui iga pintsak lipslane vahete vahel tõseb püsti, teeb paar võimlemisharjutust või läheb tänavale jooksma ja siis on hoopis teine tunne jälle päevatööd teha.